ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបាទរ៉ូហ្វីនថ្ងៃនេះដែរចង់មកធ្វើការចែករំលែកទាក់ទងពីរបៀបក្នុងការបដូរឈ្មោះនៅ Facebook Page របស់យើងអញ្ចឹងសូមជាអ្នកនរនេះចង់នៅបដូរឈ្មោះនៅ Facebook Page របស់យើងដើម្បីឲ្យដំណើរការបាននោះអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើទៅតាមជំហាននេះបានអញ្ចឹងជាដំបូងសូមអ្នកនរនេះដំឡើងនៅកម្មវិធី Page Manager នេះជាមុនសិនមកដើម្បីឲ្យងាយស្រួលក្នុងការប្រើប្រាស់អញ្ចឹងបន្តមកទៀតអ្នកនរនេះបើកណាដែលយើងជិះទៅលើវាហើយយើងជ្រើសនៅ page មួយណាដែលយើងចង់ធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរជាឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរលើឈ្មោះមួយនេះហើយខ្ញុំដូរវាទៅជាឈ្មោះផ្សេងមួយអញ្ចឹងដើម្បីប្ដូរវាបានអ្នកនរនេះចូលទៅកាន់ setting ដែលមាននៅដៃខាងយើងនេះគឺ setting នេះមកយើងជិះទៅលើ setting ហ្នឹងណានេះបាទជិះទៅលើវាបន្តមកទៀតវានឹងចេញផ្ទាំងកន្លែងអេក្រង់នេះមួយអញ្ចឹងបងប្អូន scroll មកបងប្អូនជិះទៅលើពាក្យថានេះនៅខាងនេះគឺយើងជិះទៅលើពាក្យថា pageinfo នេះ page info បងប្អូនឃើញទេ page info ហ្នឹងណាយើងជួយទៅលើវាមកអូខេបន្តមកទៀតវានឹងបង្ហាញឲ្យយើងដើម្បីធ្វើការ edit ឈ្មោះនៅក្នុងត្រង់កន្លែងហ្នឹងដែរវាមាននៅ information ផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងមិនចាំcare ទេយើងមិនចាំខ្វល់ទេណាអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងសំខាន់គឺអ្នកនរនេះចង់បដូរឈ្មោះវាអញ្ចឹងនេះគឺជា page ដែលមានឈ្មោះថា mat profin អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបដូរវាទៅជា page ឈ្មោះ page ផ្សេងណាអញ្ចឹងជាទូទៅនៅក្នុងកោការរបស់ Facebook Page គឺវាទាមទារឲ្យយើងគឺអូខេលុបចាប់ពីឆ្វេងមកមុនអញ្ចឹងបើសិនជាយើងក្រឡេកមើលទៅឈ្មោះនេះគឺវាមានពីរឃ្លាគឺទីមួយគឺ mat តបទៀតដកឃ្លាគឺ raw fin អញ្ចឹងវាថាវាមានពីរតួអក្សរអញ្ចឹងបើសិនជាឈ្មោះនៃ Page របស់អ្នកនរគ្នាមាន3-4អីចឹងទៅយើងគ្រប់ទៅតាមលក្ខខណ្ឌដូចគ្នាគឺយើងត្រូវលុបពីឆ្វេងមកមុនណាហើយបន្តមកទៀតចាំលុបបន្តពីខាងឆ្វេងហ្នឹងរហូតដល់តែម្ដងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាអ្នកនរគ្នាមានឈ្មោះថាអូខេឥឡូវឈ្មោះថាអាការអាការអញ្ចឹងអាការហ្នឹងគឺយើងសរសេរគឺពីរពាក្យបន្តមកទៀតដកឃ្លាទៀតអូខេ love អូខេអញ្ចឹងវាមានន័យថាវាមាន3ពាក្យអូខេអញ្ចឹងអាការដកឃ្លាអាការដកឃ្លាហើយលុបមួយទៀតអញ្ចឹងយើងលុបអាការនឹងចោលសិនហើយបន្តមកទៀតរយៈពេល7ថ្ងៃក្រោយចាំយើងលុបអាការដកឃ្លាលុបនឹងចោលហើយយើងស្ទេមកជាការស្រេចតែម្ដងអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងធ្វើអនុវត្តចាប់ដើមពីចំណុចនេះទៅគឺនៅក្នុងនេះគឺយើងមានពីរតួអក្សរទេគឺ mat raw fin មានថា2 character ណាពីអក្សរវានឹងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចាប់ដើមលុបកន្លែងឈ្មោះមាត់នេះចោលហើយយើងសរសេរនៅឃ្លាដែលយើងចង់កំណត់នឹងមកឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងនេះខ្ញុំនឹងសរសេរចូលបាទខ្ញុំលុបចូលនេះយើងមកចាំដកឃ្លាវិញទេព្រោះឥឡូវនេះកន្លែងវាដកឃ្លាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសរសេរឥឡូវនេះចូលខ្ញុំសូម scroll តិចមកវារៀងដៃតិចណាហ្នឹងហើយឥឡូវយើងសរសេរមកយើងបានដល់ហើយយើងសរសេរចូលទៅថាខ្ញុំនឹងលុបវាចោលនឹងលុបកន្លែងចោលហើយខ្ញុំសរសេរគឺថាខ្ញុំដូរវិញអឹមសអអញ្ចឹងមកអូខេហើយខ្ញុំដាក់ទៀតគឺ action ខេ action ទៅនេះនេះសេចូលមកហើយសមូអញ្ចឹងត្រូវច្បាស់ថាអសរបស់យើងត្រឹមត្រូវដែរឬក៏អត់អញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាពីព្រោះអីនៅពេលដែលយើងធ្វើការដូរម្ដងនោះគឺវានឹងចំណាយពេលមួយអាទិត្យហើយបើសិនបើយើងដូរច្រើនដងបើសិនជាវាមានបញ្ហាវាមិនអាចឲ្យយើងដូរនៅឈ្មោះនៃ Facebook នោះទៀតបានទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែច្បាស់ថាតើការសរសេររបស់យើងនឹង spelling របស់យើងត្រឹមត្រូវដែរឬក៏អត់ណាអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងអូខេឥឡូវយើងចាប់ដើមស្វែងរកនៅក្នុងកន្លែងណាមួយមកឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចូលនៅ page ណាមួយមកហើយខ្ញុំចាប់ដើមដាក់ថាអូខេ action អូខេអញ្ចឹងយើងមើលដល់នេះការសរសេររបស់គេនេះគឺត្រឹមត្រូវអត់អញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើម copy មកអូខេ copy មានថា action អូខេ a c t i o n movie មាន s អូខេអញ្ចឹងយើងត្រូវចំណាំគុណយើងណាអ្នកនរគ្នាត្រូវចំណាំគុណយើងអញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរជុំដើម្បីកុំឲ្យមានភាពបញ្ហាគឺយើងអាចខាត់ ID មកនេះខ្ញុំផាសចូលនេះដោយគ្រាន់តែលុបចោលកន្លែងនេះអូខេដូរ spelling នេះមកទៅជា m អូខេ
Ok, chứ cả lại nếu vì miên mãn tối muối âm ó nó cứ muối hay accent movie nó cứ accent nó cứ muối mà tua so tiếp chân phí hay movie nó muối tiết bấy hay rõ phim mới cứ buồn này nè mình chân này chân cả lại rõ phim chăm dương ban một tết còn phải ngày khá ráo chăm dương lục mua rõ rõ phim nó chào nó chân dương tục tài âm ó accent movie cái từ ok chắc là lấy nhập đam ok dân sầm rạch nó dân mơ ở trầm tới tại dân trọng bàn chắc cái dân trọng sẽ chọn nè nâng này chân chắc ba hôm nay anh ta táo chắc mua là dân trong cổng bọt nâng trầm tới hai nơi cũng mọi khó à cả nào bị đột nè hai cũng ỏi khát bê rồi tha dân trọng đông ở đó cái dân cổng bọt ngày khi lấy nhóm ok ở chất thế thà lấy dân đừng thức bạp nâng nè chắc dân trọng thà nhân trọng sẽ chọn dân tới âm o đọc lý action movie bay bay biển nè ok dương anh chúng ai đã xem chân tới âm o hay action movie ok vẫn đó và tầm một tiết chậm và thằng này cao dương lục chảo chân ro tầng o đây cái này bọn chỉ vì bốn phê bốn bốn biển chân thì nó hết lục à cả lại âm o đi chào sân nè lục cả lại âm o đi chào sân hay và tầm một tiết chậm là xe à so à với cái bàn đấy chậm lục tầm mạng biển đi chào hàng cào nè mình thấy dương lục action movie ro phim nắng cứ lục chào chứ mình ha vì nó bắt lại đi tại vì nó so lại trong cao nâng quỳnh lại nâng á bàn chứng lấy dương mà mơ ngay tí nó cứ ngay tí mà nấy ok lấy dương mà mơ schedule máu chứng đi cứ lấy khi nhôm mà lấy dương mơ ngày đấy cứ ngay calendar bây giờ mà cứ ngay ngay tí mà ok ngày đấy cứ ngay tí ok ngay tí mà pay mới đấy bạn ngay tí pay lấy dương view chim màn máu ok thằng ngày tìm một thấy là ngày đi cứ ngày tìm một thấy năm pi pon ok năm pi pon đập làm bốn khai khai mề chẳng biết thay một phần thằng ngày cái này cứ một thấy một phần liền thấy một phần cả lại ní một thấy một phần ní dường chập đam thưa ca lúc chung mua học phim nướng cháo hay là dạo bên mau mẹ cứ mau thằng ngày đài chứ giờ ai dục bị tới được gồm lâu tích cả bán này cả mọi kia về chẳng ai ngày tìm thấy một phần dầm dần thưa ca lúc của bà này nè ok lấy chúng chấp đam cho từ khăn nào vĩnh nhưng chấp đam thưa cả sale cái máu trắng như đọc thì chấp đam nè cho scroll máu hay vô cái thằng sale ấy mất nè ok all action movie nó ngay chúng đang chân cho trắng bị chấp đam sale ở giờ này ok vì đã tha via review your request will be received an email ok shortly trắng vì đang chấp đoán với ca review từ lơ à ca đôi chút một giờ nắng anh nè vì mệt đài ok chân bây giờ luôn chậm định tới nắng ngày ok chân dùng cho tập can gmail nắng ngày mai cho tập can gmail dùng máu ok cho tầm ớp hay dương vậy mà thì lên trang đến đó này chứ người dạ phê mà để tí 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 nó viên chạp đam đi bị dụ hai cư viên chạp đam ở dương phát đồ cho một bài này lại nắng nè nâng này nếu bị phong review ở toàn miền trung mỗi giờ ok rồi em chụp làm cho tầm sáng tiếp ok rồi chụp tám này nó thấy cái này âm o action movie ok rolfin chứng
mà tất cả tiết chạm dương đâu cả lại như đó phim đi bàn ok chứ mình vì do tại ở action movie thì chứ nó ở trong mùa tập ngọt nâng nên đọc cái thua đôi kia nữa nên đọc cái ai thua tem sắp lại dùng bàn bậc hai nâng máu nên đọc cái này khởi thế nè chứ trong mùa nó bắn đầu ấy tới chỉ khởi nhé nè nè tới chỉ MO action movie những bản đồ mà mình nâng nữa cứ bị bản đồ rồi ok là như một to càng ngày càng thiết tệ tôi chuẩn bị nâng ca chơi Facebook page name nữa trong một trăm bị bạn bấm muốn nâng cứ khai này cứ khai prime ngày thì sản phẩm mùi trong ca bị ngày thì mà pay khai prime nữa trong bị bạn bấm muốn lúc chung màn thưa ca bắt đầu chung mua muối nick không đi đấy nè đặt không đấy cứ dùng màn đồ chung mua muối cứ dùng màn lúc là tùy à cả lại đi chào thấy chứ bị đoạn đầu rồi nữa thì bạn đôi chung muốn chứ xương lục à trong cả tôi nữa chứ nó phải để dưỡng đôi chung muốn lại nhưng mà toàn hơi bà toàn mà tiếp chứ chậm đám bắt cả tôi đi cho tại mà đòn nữa chứ nghe đọc lý ban mà tôi thấy nghe đọc lý ảnh lục chung muốn hàng hàng trong này là dưỡng thua cam lục lại chúng anh xem vì một màu nắng nữa cả vì ngày tìm thầy nắng cứ dưỡng lục chào là cả tôi để chọn khỏi tới chứ cứ viên bà này lấy chậm đám thua đọc lý đòi nhưng là một thua cam bằng hai nơi lơ công chuyện tôi tại mà đòn lấy bao từ lơ có như bao từ lơ ni máu Facebook bỏ dưỡng mất nữa, chỗ page bỏ dưỡng thông đa mình chân ấy và tập bây giờ chỗ page bỏ dưỡng thông đa hơi để tập này chập đam cho tập can biết ha ở bào nữa để mình là skin bỏ dưỡng như nữa là ngày này chúng chơi được biết ha ở bào đi mất và tập một tí chập đam chung mục này đôi chung mục với chào nè mình dùng lục chào là buổi dưỡng trong ban tập tâm đi thì mình chân ấy bạn hay chung mục rồi phí này dùng lục chào nữa buồn mà tập tất những ai thuộc cao lục bàn ấy chứ xuống thành nhóm lục chào bàn được gọi ok correct name mà lấy nhóm lục chào ok nhóm lục chào nâng này chẳng ở cái bàn đấy nè chấm như trong bàn đã chụp thẻ âm ở trên movie tập năng thế nâng này lấy nhóm chụp đam continue mà bàn ok lấy quay chế mà nè nè thì chơi quay chế mà chấm mưa trong lại thẻ ao ở điều dưới maybe take up to 3 days and request addition information. If your name change is approved, okay, you won't be able to publish the page and change the name for 7 days. During this time, you may be also less peaceful. The main thing is done the page by you, the main thing is done for update. I just get a request changing now. Okay, I just get a request changing with every band to carry you when you small by you to one to cast now somehow. Hey, vì thực hiện tụi mình chung một nắng nè nè ngày nên chúng ta ok má lấy chung một nước has been approved ấy lấy cho mờ má vẫn vẫn mới trong lại bị xây em cứ nè support cho request has been check has been approved nè thì bạn thực hiện approved lấy cho tụi can pay mùi máu xin cho tụi can pay năng vĩnh ta pay năng mang đồ hai nơi ní cứ chụp pay để dựng bạn thực hiện đồ đó nè lấy cứ vi ban đầu ấy tới chỉ âm ọ ở phần vì chứ những ai thưa ca đồ cover đồ từ chứ đi sang tập thấy đến nhiều miền tây vậy nhưng thưa tới tận lục chào mùi đầm bay cũng ở phía tuần buổi nhưng thưa ca bên tận nắng nắng vì miền trung bị bay chắc vì nhẹ nhảy chứ là ngày buồn vì tận đại về chứ nhiều miền phê không lại những nước vì miền phê thôi chứ không tận đại chứ là này cho những ai thưa ca đồ bây giờ tới này đồ được còn thành đồ từ là lấy tiện tôi chỉ buổi nâng ca bắt đầu nó có bạn mình chọn hay đấy chứ đặc biệt là chúng ta đọc phim xung quanh cuốn hãy xong bằng ôn cùng lên chui chuyện là subscribe cả đồ chí comment đảm bảo bình chân chí của mình tệ dụng bó hãy đặt notification đảm bảo mọi người đồng khó khăn nếu video bật tập tiết nạp bền đi đáy chúng ta đọc phim xong bằng cuốn xong chùm rịp lì